Yani orada şeye bakmak lazım. 45 seviyesini görmesi mümkün mü? Yani mümkün tabii normalde. Zaten şu anda 31 Aralık 2025 vadeli kontrat 46.75'ten fiyatlandı bugün. Şu anki fiyatı o. Viyop'ta. 46.75. Dolayısıyla yani demek ki zaten bu da bilinen bir durum. Yani piyasa buradan işlem gören kontrat sayısı, yani açık kontrat sayısı 358 bin tane, yani 560 bin adede yakın açık pozisyon var 31 Aralık 2025 kontrat üstünde. E, Yani ay içerisinde de işte 40, yani Şubat ayı için konuşuyorum. Şubat ayında da 47 lira 20 kuruşu gördük.